Sinjuku segadus muidu on. Kellega, kelle garaaž on meil? No see on meie garaaž, aga lihtsalt asja on selles, et me oleme liiga palju siin aega veetnud viimastel aegadel. Et sellega on üldse kuskil minna. Mis ajal me oska auto alla olla või? See on see, kus tõstukit ei ole. Näed, need äärmised keerle või? Vaadu, kui vähe oil käis känn mul enne. Kõik tiipi oilid püüad kinni näha. Killegi ei ole nii uhket. Kas teile meeldib Fanta? Pigem meeldib me. Tere hommikust! Meil on kella 7.31, me oleme ainult 31 minutit graafikus maas, siis meil on siin üks unele ja mõmm! Mõmm! Vaata siia pole! Näita oma mõmmist unenägu! Kuku! Ära oma aga! Aga ei, tegelikult ära, meil on reede hommik ja siis startime kuivilohu poole ja kaks tundi ja jõuame kohale. Küll me näeme kiiresti. Kahe tunni pärast näeme. Auto peseme puhtaks Põltsamaal. Mõtlesime, et peaka Tartusse sõitma, et siit Põltsama kaudu saab kiiremini Elvasse. Vaatsime kiirelt netist, kus on pesolede, siis olime siia ja öelda, et suurvekas siin, ämber siin. Anna minna. Nüüd näed, üks mees annab minna ja teine mees peseb järgi. Ja siis näed, päris kahe tunni õgul Elvasse ei jõudnud, aga varsti oleme kohal. Vaadake, ta ärkas ülesse. Ei, see buss, see on peaaegu buss tegelikult, on ta see buksiir, aga pisi. Mõmm, kas siin pani karistuseks autot pesena, et sa sisse magasid? Seda ma ei tea. Ei tea? Täpselt ei oska öelda. Paneme siin ennast valmis ja oleme valmis ja ma ei tea. Kas tunded teid aldavad siis? Ma ei tea, võiks sõita juba. Võiks sõita juba. Uus rada, värgid, särgid. Uus rada, tundub huvitav. Ma ei tea, tahaks sõita siis teada. Tundub väga ekstreemne. Aga noh, ma arvan, et need tõused ja langused, eks siis näha ole, kuidas need tõused ja langused lähevad. Tuleb lihtsalt loota, et rohkem on tõususid kui langused. Tuleb lihtsalt küll kes sõita rada läbi ja hõlda kõik. Yeah.
sound, back to the sound. Hakkab siis esimene sõit pihta, alustame vaikselt trennidega, räägite, et väga-väga ohtlik rada, et võib väga-väga halvasti minna, aga võib ka väga-väga hästi minna, niimoodi, et peab proovima, peab järjest kiiremaks minema, et kohe päris teie rauaga ei ole mõtet peale minna. Nii et jah, loodame parimat. Rada tundub üli huvitav, nagu üldse nagu ei kujuta ette ka, mis saama saab, et taast on lameda maa peal. Aga see kaard on asi lamedest maast väga kaugel. Juba startis on mingi hüpekas niimoodi. Üli äge tundub. Aga no vaatame, mis saab. Eks anname teada. Mingi kaks ringi vähemalt veel teha. Praegu on tunni aja jooksul tehtud kaks ringi. Võiks vähem mõnusem olla. Võiks rohkem sõita ringe. Aga ma olen rahul. After front flip, try to hold the middle line. You are too early on white line. Yeah. And if you're gonna do it, you're gonna manage the track. All right. Thank you. See mees annab arvati väga heid soovitusi. Ta on liini kohtunik ka. Tema otsustab, kus sa rajal olema pead. Mis ajal sa olema pead, kus kohas. Et kui sa lähed ühes kurvis liiga sisse, üritad külge ees sõita, siis sa järgmises siit lippi enam ei jõua niimoodi ilusti. Ega siin raja peal on kõik täiesti teistmoodi kui muidu. See on siuke, et jõuad selle künka otsa, siis kaab pidamine ja tuleb pidamine ja igasugused siuksed asjad. Aga noh, oli päris hea juba. Peaaegu sai raja läbi sõidetud. Nii et kütame edasi. Ei ole. See on sketsi. Eks see oli esimene ring ka, kõrredi praegu oli teine käik. Proovin korra ühe korra veel teise käiguga ja siis järgmine ring läbi juba kolmandaga. Sellepärast tundub, et kiirusest teb puudu. Aga noh, ma ei tea. Väga sketsi rada on. Aga võibolla trennidega läheb paremaks, sest ma ei lubava tekki siis kella viieni trennid ja päev läheb juba pikemaks, aga eks vaatame. Äkki läheb. Äkki hakkab tulema järgmiste ringidega. Mida toimub praegu? Ha? Kuret, mida on praegu? Ei tea, kütus või seade või täpselt ei tea praegu, eks vaatame arvut nüüd järgi. Et peale seda ringi saame täpsema vastust. Praeguse olukorraga ma võin isegi suht rahul olla, kuna see 2-0 kannatab ilusti kerida niimoodi, et jõuda jääb üle mitte puudu, mis on alati positiivne. Rada on kiire kui ka aeglane, künkast üles või künkast alla, künkaatsas külge ees, ehk siis kui sa üle künka lendad, siis pidamine on alguses jõhker ja siis kaab ära ja tuleb harjuda veid suue olukorraga. Kahjuks meil siin Eestis ei ole sellised kohti, kus mägedest rihtimas käia. Ma tahaks väga. Võibolla peab kunagi ühe välismaa tripi tegema.
Mersuga kuskile Norra mägedesse driftima. Aga noh, vaatame, punnitame edasi ja teeme nii palju trenni kui saame ja siis tuleb kõik GoPro videod läbi vaadata ja kokkuvõtted teha ja siis proovida uuesti. Ma arvan, et suht potentsiaalne seda edasi minetada siit ikkagi. Ma arvan. Aga noh, proovime, punnitame ja loodame, et treenal läheb kõik hästi, et saab auto seadesse. Nii, vaadake, kes seal on. Läheb. Ma panin valju, ma hakkasin pidurdama ja noh, pidurdamisel juba läks otsa sinna poole. No see kere on kõver, no see pole midagi teha. Kere väga, kere väga. Elvas on samas, mul üks juhti kere. Et kui on vaja. Noh, see on mul enda keevitatud, see peabki olema. Ja tegelikult nagu, jah, tagumine uks ka kõrgi, et päris kõik kutsus. Aga sellega on ikka kutsus. Räägid tõsta korra jalgu näidu, mis seal all on. Auk on siin. Siis saab hakata põhjal käima vist. Proovi nüüd. Ei vaata, ma teen mulle mõigit kruvi käes. Saab hakata sõrrat mersuks ehitama. Olete sunnid. See on see, et saksid selle jõutaga pihtavad, et... Saastas, me ei tea. Sellepärast, et basegateid ei avane ja lihtsalt puust kasvab ja kasvab ja kasvab ja ta kasvabki lõpmatuseni ja see võib lõhkuma minna ja siis on ühesõnaga tehtud. Proovin, võtan korra basegateid maha.
äkki annab midagi teha. Äkki vedru või mingi kuumaga midagi tõmbas kinni. Äkki saab paremaks. Mis on äige juhtus? Nagu juures olevad pildilt näha, siis Martinil läks sees natuke valli, viskus selle kattuse ja siis kui Raik pidurdas, oli tema samas kõrval seinas. Suure kiiruse pealt. Tegelikult on natuke kummi aamrit, aga muu tullu ei ole. Ma ei tea, et ise ääres saaks küll tegelikult, kui tahad. Proovid. Kas annad alla või proovid ikk edasi? Lähme vaatama, Karja, mis siin saab hakkab. Rooli ots on ka väga, aga proovid midagi paesta välja. No jah, äkki saab sirgeks, sest see rooli ots ei ole vahetatav, see on koos terve rooli vardaga. Ei, no pahad proovime korra, vaatame. Äkki ei murdu ära, vaid meil on keevitused, järgis ära. Tegelikult võib-olla paljud ei tea, aga me oleme tegelikult korraldusmeeskonnas ka. See üritus läks teeb päris hästi, üle katus ei käinud ja kõik on terved ja kõik teevad tööd ilusti, kogu tiim. Iga kord paneme püsti, võtame maha. Üldjuhul oleme need viimased, kes tulevad ja lähevad. Tšau! No on hea aetud asjade või? Tegelikult on tore tõde, aga mulle ei meeldi. Oled Sandrit? Jah. Täitsa hull. Ta sai endale abiraami vist. Kas sul on see... See on see minu ring! Ta ei pohkegi mu ringi astub. Aga selge, me teeme tööd edasi ja tore üritus oli ja kindlasti tuleme jälle uue masinaga loodetavasti see kord. Järgmine kord jääb masin terveks, aga... Jah. Ära sinna pane.